Des questions se posent sur la toux. On entend souvent la migraine, la toux, le rhume. C'est des choses que vraiment il faut qu'on sache comment les gérer. Alors pour la toux, ce que je vous conseille, c'est de boire de l'eau, c'est de boire des liquides, des jus. Faites des jus, la vitamine C, des jus, jus d'orange, jus de citron, la vitamine C et la nigelle. La nigelle est très bien aussi pour lutter contre la toux. Et c'est vrai, une chose qui est importante, j'insiste beaucoup pour lutter contre la toux, c'est la propolis. Alors la propolis, c'est vrai que souvent vous m'entendez parler de la propolis car c'est vraiment, la propolis est un antibactérien, un anti-inflammatoire, un anti-inflammatoire, antibiotique aussi, on peut utiliser un antibiotique aussi pour régler les problèmes de digestion aussi, on peut utiliser la propolis, elle est vraiment exceptionnelle.